Ke karakory ma tao ma? Ouais, ça va ton. Ke ino ma feeling tao? Feeling tsy de misy ton ouais. Alohantsika andeha inspire kata am'ragno agny ele. Ah, tsika hiala ton. Tsika hiala ton naka. Ody? Karibu. Karakory ma chérie e? Velomanao chérie e. Aza, nanakory mas ty? Nanjary karaha zay ndraiky mas ty? Za kajo amin'ny toetrany zokilanao. Aza, za niany tsy maintsy magnaraka anao agny fô chérie. Chérie.